Pinasutan ti nasulok 2,000 nga umili iti Ilocos Sur ti One in Taiwan a Job Fair. Tanggap ti aktibidad ang makaawis kadagiti kwalipikado nga umili nga trabaho ijay Taiwan. Kabiyatan na naipasidong iti firefighting training dagiti boatmen iti Alaminos City, Pangasinan para iti kinatalgad dagiti kliyenteda at turista. Dagita, kanda dumadamag iti Ilocandia, isang bay ni Roxanne Jean Belingon. Naangay ti One in Taiwan a Job Fair ijay Vegan City ang nakaawisan ti 2,330 nga umili ngagsapsapol iti trabaho para iti pagilian a Taiwan. Inorganisar daytoy iti gobyerno probinsyal ti Ilocos Sur, kaduada ti MECO ken Department of Migrant Workers. 11 a recruitment agencies ti nakipasit iti tayak ti industriya ken electronics. Karaman iti nasaunga aktibidad ti one-stop shop services, manipod iti SSS, TESDA ken PSA. Naisuro kadagiti 50 a sigud nga OFWs ti Financial Awareness and Literacy Training sa Jay Agoo La Union, babaen iti Public Employment Service Office wenno PESO. Panggep ti aktibidad da matulungan iti financial planning, budgeting ken reintegration dagiti nakipaset. Naipatungpal ti firefighting orientation para kadagiti boatmen ken assistant boatmen iti Alaminos City, Pangasinan. Inisyatibo daytoy iti Alaminos City Tourism and Cultural Affairs Office. Panggep ti nasaunga aktibidad a masigurado ti kinatalged dagiti turista, iti kanito ti saan a mapakpakadaan nga uram, kadagiti bangka, babaen iti panakasanay dagiti boatmen. Nangipaay ti lokal a gobyerno ti Mangaldan, Pangasinan iti 10 a Jetmatic water pumps iti barangay na Valuan, a pagnumaran dagiti 70 a pamilya. Inda ulwan ti Community Affairs Office ti panakaiwaras dagiti nasaunga alikaman. Roxanne Jean Belingon para iti Pambansang TV, iti Baro a Pilipinas. Kakailian, tapno updated kadagiti kao dyan na damdamag kanayon. Apadaanan ti kang runa na damag newscast ti PTV Cordillera. Lunes, agingat Biyernes, tunggal alas 4 ti manam. I-like, i-follow, ken ag-subscribe ti social media platforms ti PTV Cordillera, iti Facebook, TikTok, ken YouTube.